Kuv kuj tsis tsim nyog los sawv tim no, tab sis mas xib hwb los mus rau cov thawj coj hais tias kom kuv npaj Vajtswv txoj lus los rau peb kawm hmo no, ces ua Vajtswv tsaug es peb tuaj tau ob peb leeg thiab peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus lawm cia li nrog kuv nthuav thiab peb yuav kawm Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Mathais. Vajtswv txoj lus yog nej nthuav tau nyob rau hauv phau ntawv Mathais tshooj 9. Peb yuav saib nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 9 nqe 20 txog 22. Nws muaj ob peb qho vaj lug kub tab sis peb yuav saib hauv phau ntawv Mathais xwb. Hauv Malakaus kuj muaj, hauv Lukas kuj muaj, ib tsam kuv mam qhia qhov vaj lug kub ntawd nej ho nrog kuv soj mus rau ntawd thiab. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Mathais tshooj 9, peb yuav saib nqe 20 mus txog nqe 22. Yog nej nthuav tau lawm ces nej soj thiab saib ua ke. Thaum ntawd muaj ib tug poj niam coj khaub ncaws tau 12 xyoos tsis tu li. Nws txiv ntiag los rau ntawm Yexus nraub qaum thiab kov Yexus lub tw tsho. Nws xav hais tias, yog kuv kov Yexus lub tw tsho, kuv tus mob yuav zoo. Yexus tig hlo saib tus poj niam ntawd thiab nws hais rau nws hais tias, me ntxhais, koj tsis txhob nyuaj siab, vim koj ntseeg, koj tus mob thiaj zoo lawm. Tam sim ntawd tus poj niam ntawd tus mob txawm zoo hlo lawm. Peb thov Vajtswv ua ke. Peb yog peb tus Vajtswv, koj yog tus tsim nyog peb qhuas, koj yog tus tsim nyog peb fwm, es peb los fwm koj, txhawb nqa koj lub koob lub npe. Lub sij hawm no koj pub rau me nyuam tus kheej sawv cev los muab koj txoj lus rau peb sawv daws kawm hmo no. Es me yog peb tus Vajtswv, peb pom tau hais tias koj los rau lub ntiaj teb koj yog tus muaj peev xwm kho tau tej kev mob kev nkeeg nyob rau lub ntiaj teb no. Es yog li ntawd peb yuav los sib cog tham koj txoj lus ib pliag, thov koj pab peb sawv daws kom peb to taub koj txoj lus, thiab me yog tus kheej yuav muab koj txoj lus rau peb sawv daws sib tham no. Tso ntawm koj es koj nrog peb sawv daws nyob. Peb tuav Tswv Yexus Khetos koj lub npe thov, Amees. Mas Vajtswv txoj lus hmo no, kuv tis lub ntsiab lus hais tias ua qauv rau lwm tus xyaum. Nws muaj peb yam rau peb sib tham. Yam thib ib, vim nws ntseeg. Yam thib ob, nws txiv ntiag mus. Yam thib peb, nws zoo mob. Ces nws muaj peb yam rau peb yuav sib tham. Peb pom tau ntu Vaj Lug Kub no hais tsawg tsawv, nws tsis hais ntau ib yam li tom Malakaus thiab Lukas. Tom Malakaus tshooj 5 nqe 25 txog 35, Lukas, nyob rau tom Lukas, nws kuj hais txog ntawm tus poj niam uas raug mob tau 12 lub xyoos li no thiab. Tod mas nws yuav hais ntau tsawv lawm tab sis peb saib ntawm no los, ntawm no ces peb yuav sib cog tham ntawm no xwb. Peb pom ntau ntu Vaj Lug Kub no, thaum Tswv Yexus lawv tuaj mus rau, yog koj tib zoo saib rov pem tuaj mas Tswv Yexus lawv yuav tuaj mus kho Yelaus tus ntxhais uas mob kev mus thiab lawv tib pab neeg coob coob mus xwb. Tom Malakaus peb pom tau hais tias nws hais txog hais tias tus poj niam ntawd yeej hnov lawv hais txog Tswv Yexus lawm, ces nws pheej lawv lawv qab tuaj. Nws nrog lawv tuaj tab sis ntawm Mathais no nws kuj tsis hais txog, nws tsawg lawm nws kuj tsis hais txog. Tab sis ntawm no peb pom hais tias thaum ntawd muaj ib tug poj niam coj khaub ncaws no xwb, tab sis tom Malakaus kuj hais txog nws nrog lawv ua ke tuaj, nws yeej hnov lub moo hais txog Tswv Yexus kho tau mob lawm. Ces yog li ntawd, peb pom tau hais tias yam thib ib mas vim nws ntseeg. Yog nws tsis ntseeg mas nws yeej tsis raws lawv tuaj mus li. Yog nws tsis hnov lawv hais, nws tsis ntseeg hais tias yuav kho tau mas nws yeej tsis raws lawv tuaj. Tab sis vim nws ntseeg hais tias yog kuv mus mas kuv yuav zoo. Yog li ntawd vim nws ntseeg mas nws thiaj pheej. Peb pom ntau qhov Vaj Lug Kub no nyob rau ntawm tshooj, nyob rau ntawm tshooj 9 nqe 22 no nws hais txog Yexus tig hlo mus hais rau tus poj niam ntawd hais tias, thiab hais rau nws hais tias, me ntxhais, koj tsis txhob nyuaj siab, vim koj ntseeg koj tus mob thiaj zoo lawm. Peb pom tus no, Tswv Yexus kuj hais txog rau nws hais tias vim nws ntseeg. Raws li peb soj ntsuam tus no los vim yog nws ntseeg mas nws thiaj li kam caum lawv qab lossis kam nrog cov neeg ntawd mus. Yog tam sim nim no peb cov no, yog peb muaj ib tug tib neeg lossis peb muaj ib tug mob, tab sis peb nyob hauv tsev peb pheej hais tias kuv nyob hauv tsev, tab sis kuv ntseeg hais tias kuv yuav zoo. Koj yeej paub hais tias muaj ib tug kws tshuaj kho, tab sis yog koj pheej hais tias kuv yeej paub hais tias tus kws tshuaj no nyob qhov no, tab sis kuv ntseeg hais tias kuv yuav zoo, yog koj tsis mus cuag nws mas yeej yuav tsis zoo tau. Tab sis peb pom tau hais tias tus poj niam no vim nws ntseeg, nws nrog lawv mus ntag, mas nws thiaj yuav zoo tau yom. Yog nws tsis nrog lawv mus mas nws yeej yuav tsis tau txais qhov ntawd. Ib pliag peb mam tham mus txog vim li cas nws ho zoo ntawd yom. Ces peb pom tau ntu no yog li no tiag, niaj hnub nim no peb txawm yog tus muaj mob los koj yuav tau mus cuag. Koj pom ib tug kws tshuaj tab sis yog koj tsis mus cuag, koj pheej nyob hauv tsev, koj hais tias kuv yeej ntseeg hais tias kuv yuav zoo. Yog peb paub hais tias Tswv Yexus nyob rau hauv peb lawm mas peb yeej yuav zoo, tab sis tsam peb ho yog tus uas cheem tsum ib tug tib neeg pab peb ne yom. Yog peb ntseeg hais tias Tswv Yexus kho tau peb, Tswv Yexus yeej kho tau tiag, tab sis koj tus mob ho cheem tsum ib tug tib neeg pab. Ces yog koj tsis mus hais kom nws muab yam dej noj tshuaj ntawd ces koj yeej yuav zoo tsis tau. Ces niaj hnub nim no los nws zoo li ntawd, yog peb ntseeg hais tias Tswv Yexus nws yuav kho peb ces peb yeej yuav zoo ib yam li tus poj niam hauv no thiab yom. Yog peb ntseeg mas peb thiaj mus tau thiab os. Yog peb tsis ntseeg mas peb yeej tsis caum tej pab neeg li ntawd mus, tab sis yog vim peb ntseeg mas peb thiaj li caum tej pab neeg mus li ntawd, es kom peb caum tau tus neeg uas yuav kho peb ntawd. Ces peb hla mus ntxiv rau yam thib ob hais tias nws txiv ntiag mus. Nws txiv ntiag mus nyob rau ntawm nqe 20b. Nws txiv ntiag los rau ntawm Yexus nraub qaum thiab kov Yexus lub tw tsho. Peb pom rau qhov no, nws yeej txiv ntiag lossis cov neeg txawm yuav coob npaum li cas los nws yeej tsis quav ntsej lawv li, nws cia li txiv ntiag mus kov kiag Tswv Yexus lub tw tsho. Yog li ntawd, yog nws pheej lawv lawv qab xwb, nws yeej tsis kam nrog cov neeg ntawd sib txiv qev mus lossis sib nam lawv mus mas nws yeej yuav tsis tau txais. Tab sis mas vim nws hauv no peb pom ntawm Vaj Lug Kub no nws hais tias nws txiv ntiag mus yom. Ces niaj hnub nim no txawm peb cov neeg no, peb cov uas tseem tab tom ua neej nyob tam sim no los yog ntau zaus peb kuj raug mob ib yam li tus poj niam no thiab. Tab sis peb yuav tsis raug los rau ntawm sab nqaij tawv ntau npaum li sab lub siab ntsws. Tam sim no raws li peb soj tib neeg lub siab ntsws yog lub uas mob ntau dua. Tib neeg lub siab ntsws muaj qee tug yuav mob tau 10 lub xyoo, muaj qee tug yuav mob tau 12 lub xyoo ib yam li hauv no hais. Hauv no mas nws hais txog tus poj niam coj khaub ncaws xwb. Tab sis peb pom tau hais tias tam sim no peb tsis yog muaj cov yuav coj khaub ncaws npaum li ntawd, tab sis ntau zaus hauv peb lub siab raug mob raug kho tsis tau, tab sis peb ntseeg hais tias Tswv Yexus yog tus yuav kho tau. Peb pom tus poj niam no nws ua qauv rau peb xyaum. Yog nws tsis txiv ntiag mus mas nws yeej yuav tsis zoo, tab sis vim nws txiv ntiag mus rau ntawm Tswv Yexus, Yog li peb cov niam tsev los mus rau pawg ntseeg, peb rov qab soj peb tus kheej seb peb puas kam txiv ntiag ntawm cov neeg coob coob mus ib yam li tus poj niam no. Yog peb kam txiv ntiag mus li ntawd, ces ntseeg hais tias tom ntej peb yuav tau txais qhov kev zoo thiab. Peb pom tus poj niam no, yog peb saib rov mus tom Malakaus, Lukas mas nws hais txog hais tias nws kho ntau tus kws tshuaj thiab nws muag tag nws tej qhov txhia chaw, muab tag nws tej nyiaj txiag mus kho, mus ntiav ntau tus kws tshuaj kho tab sis lawv kho tsis tau. Ces yog li ntawd, tam sim no yuav hais txog ntawm peb sab nqaij tawv, peb cov neeg tab tom ua neeg tam sim no, mas yog ib tug nyuam qhuav ntsuav cev xwb mas nws yeej nyuaj nyob kawg li. Nws twb tsis yog yuav ntsuav mus 12 lub xyoo lawm yom, nws li ob ib kiab xwb mas tus neeg twb sab dhau, lossis ntsuav ib chim xwb tus neeg twb sab dhau yuav tau mus tsev tshuaj. Yog li ntawd hnub no peb tsis muaj cov raug mob li tus poj niam hauv no hais, tab sis hauv lub siab lub ntsws, yog peb nco hais tias thiab paub hais tias leej twg yog tus raug mob li ntawd lawm, tus raug mob ib kiab ib hlis ib xyoos, ob peb xyoos los yog koj pom hais tias kuv raug mob, tsis yog mob sab nqaij tawv tab sis yog mob hauv lub siab ntsws, mob hauv sab ntsuj plig ib yam li ntawd. Dab Ntxwg Nyoog caij tsuj tsim txom koj, dab Ntxwg Nyoog tsim txom koj ib yam li koj raug mob li ntawd los xav kom peb txiv ntiag mus rau ntawm Tswv Yexus, ces nws yuav txaus siab kho peb. Yog peb tsis kam txiv ntiag mus rau ntawm nws nraub qaum lossis mus ntse nws, mus kov nws mas peb yuav tsis zoo. Tab sis yog peb kam txiv ntiag mus ntawm tsheej pab neeg coob coob li ntawd, thaum peb saib tom Vaj Lug Kub lwm phau mas nws hais txog hais tias nws txiv ntiag mus kov kiag tab sis mas cov neeg coob coob lawv tsis paub, tab sis Tswv Yexus paub hais tias Tswv Yexus, muaj neeg kov Tswv Yexus. Ces Tswv Yexus tseem noog cov thwj tim tab sis cov thwj tim kuj cem Tswv Yexus hais tias neeg coob npaum li no es cas koj ho yuav hais tias muaj neeg kov koj, lawv chwv koj xwb yom. Tab sis Tswv Yexus yeej paub hais tias muaj ib tug neeg uas nws cheem tsum li ntawd es nws xav tau kev pab. Yog li ntawd hnub no Tswv Yexus paub peb txhua tus kev cheem tsum hauv peb lub siab. Es nws paub hais tias koj cheem tsum yam twg, kuv cheem tsum yam twg, es nws yuav pab peb sawv daws. Peb ntxiv mus rau yam thib peb, nws zoo mob. Peb pom nyob rau ntawm nqe 22 feem C. Tam sim ntawd tus poj niam ntawd tus mob txawm zoo hlo lawm. Peb pom tau hais tias yog nws mus kov nrog Tswv Yexus li ntawd nws tus mob thiaj li zoo lawm tiag. Nws mloog nws tus mob cia li zoo lawm, tom lwm phau nws kuj hais txog tias nws mloog twj ywm nws cov ntshav cia li tu lawm, tab sis hauv no tsis hais txog, hauv no hais tias nws zoo lawm xwb. Ces yog nws tsis kam ua ob yam lossis pem tuag mas nws yeej yuav tsis tau txais. Tab sis yog nws kam ua ob yam uas nyuaj nyuaj pem tuag lawm mas nws thiaj li tau txais yom. Kuv pom tau hais tias yog tias peb ib tug muaj mob hnyav hnyav lossis mob li no, es yog peb mus mas nws nyuaj kawg li yom. Peb pom tau tus poj niam no ntshe nws mus mas ntshe kuj nyuaj kawg rau nws caum lawv qab thiab. Tab sis thaum nws mus dhau ob yam pem no lawm, ces nws cia li zoo mob lawm yom. Yog nws tsis ntseeg thiab nws tsis kam txiv ntiag mus mas nws yeej yuav tsis zoo mob, tab sis nws kam ua li ntawd mas nws zoo mob, peb pom tau hais tias nws zoo mob. Qhov kev zoo yog ib yam uas zoo siab kawg. Peb txhua tus yog peb raug mob raug nkeeg, peb raug muaj mob nyob rau peb sab cev nqaij daim tawv mas peb yeej nyuaj kawg li yom. Twb tsis hais, tsis hauv lub siab ntsws lossis sab ntsuj plig mas tsis muaj neeg pom tsis muaj neeg paub hais tias nyuaj npaum li cas mob npaum li cas. Tab sis sab nqaij tawv raws li peb pom lub qhov muag ntsia yog ib tug neeg mob mas nws nyuaj kawg li, tab sis thaum nws zoo lawm mas nws zoo siab kawg li yom. Peb pom tam sim zoo li zaum no txiv tus kheej na yom, nws raug mob li ntawd nws yeej sawv tsis tau, mus tsis tau ces nws kuj npau taws kawg li. Qee chim nws kuj tsis npau thiab tab sis mas qee chim nws kuj npau taws kawg li. Rau qhov yus raug mob li ntawd lawm mas yus tsis muaj qhov kev kaj siab li ntawd. Tiam sis hnub no peb pom tau hais tias tus poj niam no nws zoo mob mas nws zoo siab kawg li yom. Es yog li ntawd peb rov qab soj peb tus kheej hais tias yog peb raug mob ib yam li tus poj niam no, yog peb kam ua li nws ua no lawm ces peb yuav tau txais kev zoo mob ib yam. Tsis yog hais tias peb yuav zoo ces peb yuav nyob kaj siab lug li no xwb, tab sis ntau zaug kuj yuav muaj kev mob kev nkeeg rau peb, tab sis Vajtswv yuav pab kom peb thev tau. Ntau zaug peb sab nqaij tawv tsis raug los peb sab siab ntsws lossis peb sab ntsuj plig yuav raug kev mob kev nkeeg kev nyuaj siab, tab sis ntseeg hais tias Tswv Yexus yuav pab peb. Tswv Yexus paub peb tej kev nyuaj siab, peb tej kev mob kev nkeeg, es nws yuav pab peb. Peb pom tau ntu Vajluskub no hais tus poj niam no nws yeej ua qauv rau peb xyaum tiag. Yog nws tsis kam ua li ntawd mas nws yeej yuav tsis tau txais kev zoo, tiam sis nws kam ua li ntawd mas nws thiaj tau txais kev zoo. Ces yog li peb pom tus poj niam no ces nws ua ib tug qauv zoo heev rau peb xyaum. Peb sib mus kawm Vajluskub, yog hais tias muaj lub maiv tso tus duab ntawd mas peb yuav pom tus duab nws cev tes mus kov Tswv Yexus lub tw tsho lossis rub Tswv Yexus lub tw tsho li cas. Tab sis yog peb hais hauv Vajluskub no xwb, tej zaum peb qee tug yuav tsis tau pom tsis tau paub, tab sis Vajtswv txoj lus nws yeej hais li ntawd. Ces peb ho rov qab soj Vajtswv txoj lus, es peb txhua tus yog peb muaj tus mob ib yam li hauv Vajluskub no hais, los caw peb mus caum Tswv Yexus qab thiab mus kov kom tau Tswv Yexus lub tw tsho, ces peb yuav tau txais kev zoo mob ib yam li nws. Ces kuv los coj peb kawm Vajluskub tsawg tsawg li no xwb, es thov Vajtswv pab peb sawv daws kom peb khaws tau Vajtswv txoj lus. Qee yam kuv hais tsis yog nej ho txhob khaws, es nej saib Vajtswv txoj lus yog yam tseem ceeb xwb. Es peb sib cog tham Vajtswv txoj lus li no xwb, peb thov Vajtswv ua ke. Vim yog peb tus Vajtswv, peb los sib cog tham koj txoj lus, hais txog thaum ub koj los rau lub ntiaj teb, koj kho tus poj niam lub cev xo tau 12 lub xyoos. Es tus Tswv, nws cev tes mus kov koj lub tw tsho xwb nws twb tau txais kev zoo mob vim nws ntseeg. Es vim yog peb tus Vajtswv, hnub no peb cov tuaj rau hauv no, peb tau muaj mob muaj nkeeg ib yam li tus poj niam hauv no, hauv peb lub siab lub ntsws, tsis muaj lwm tus pom, tsis muaj lwm tus paub, tsis muaj lwm tus kam kho peb tej kev mob, tab sis peb ntseeg hais tias koj yuav kho peb tej kev mob. Es tus Tswv, peb los sib cog kawm koj txoj lus li no xwb, muab koj txoj lus cog rau peb sawv daws lub siab kom peb nco hais tias tus poj niam no nws ua tau ib tug qauv rau peb sawv daws xyaum kom peb kam ua li nws thiab. Es hnub no peb kawm koj txoj lus xaus li no xwb, muab txhua yam tso li koj, es tuav peb tus Tswv Yexus koj lub npe thov, Amees. Peb kawm li ntawd xwb. Ntawd ces ua tsaug peb tau hnov Vajtswv txoj lus.